Suainga le o popo Samoa al kaiao ngi. Le ua uma o ngā pui le kapu alo li i le. Saunganga i la fionga le whakakalai al whakalainga fo i le kaupoko. E leo kauwhi ia kwa olo. Siri la ia siringa maurulunga o le malai o le kalu o le kaiao ngi o le kalo ngā moe. O le au penga ngai kausi e kam makua mako ko o mua mapuli. A la kau kingo lore solo ka malo le kaiao ngi i fa saur ka ko kimi. O le mauka leko si sida mai ai po le fale. O man ko er kala fai le ia la ingo. Sako mfongo. O le si imako. Fufuna mauka ringe kala ia kaimi o le fua. E ngā solo mai e mai moe le fua o ka kala ai. Ave ku o le kaungu. Fua ia i ulai. O e mai le kala o le kaungu. Setema. Pa merko miki e le ko sui o setema. Au mai le kala e le kaungu. O le mea o ka waunga o mai a kia unga le fionga le fong whakalai o ka waunga o le o sau leika. Abe lo e mrekala le komiki a umalas whawhakai o le aso ringi e ka kala ele mauka. Pula ma polu. Ma le luanga fo inga. O whai kaulo lua ai le kai au ringi. O ai le wang ka kala inga le mauka lea. O lele a kosa kausanga le luongo fo inga. A oi lewa ka kala inga le mauka ringi. Lau luongo fo inga. I abela i rvi inga ma whaftai le kua. O se kala pasoro piko ringi i le. I le maloku kuila ma mungu a whapere maloku ko kasi. This is history. Ongo sfurma le luongo kuko kasi ere malo Samoa. Ongo sfuru markoro kausanga karung kuko kasi pa kupu le se memo mua whapea. O wala ulia se pandemia, se kai kai le maro ko kuila mamua, kai le fongo, e whakau konga le pandemia le ngofo mai, le fio mai le fionga le lauli al maria kua. O se memo mua le o kupu, kia se mes pakpaki nge kai aore. Se memo mo foi le o kupu a fio mai le ama maro le maro Samoa. Na fio an kama ai. Man ma shof. Fio e la au ke le mari ko. Per ku. Fio e fon kalai. E fa ka o lo waso ku ila ma. Oi pula masui, oi pula mapuru si mai el mamalo el maro Samoa. A oi kwa olo, mas font kalai se kulo. O fa ele le ai la mamalo el maro Samoa. Le nga fa ka o kala el maro. Fa pe ngai la mamalo el maro mal para mi mal pres king America. Ai ar ka ya ri. Mai sau e kau I fale alupo. Se o mongia upo ka ko le ai. O le kupe o le oloa sa al palangi. A le oloa sa moa o nga ainga ma le va fealo aloa. Le ua whakingo le kai auri. Whafkaila ua fionga le ama malo le malo ma le masio. Whafkaila ori le mare koa ma le masio. Whakatua. Whafkaila le fonga whikalai. O koa mga ia le whakala ula ako kukuila ma mga. O koa mga kuaile le kai auri e le kala le uro e maoka. Whau ia sa moa. O le mauka le whapea e lau I ula e pou le koa. Inga wa umang whau le mauka. O koe abela e o le mga o meko I alo. Koe kasi ale me mga o e lo mauka. Koe se pai pai lei o lo mauka.
Au le lei leu ke mga o ai, o se lei e whangau solo le au ai ki ka pu e piko pao. E lei makia e alo al mele. Ai oso alo i mangu e meolo i ele fionga e a misa al fua. Pa peo i ngalo ke le lei. Me foi nganga lainga i ngore o le mauka o misa, o le mauka i konga lei. A le manga o alo, ia kali i konga rongo mauka, i o le au le fale. O kuila mamua. Le sa ungi pule ma kua mua kai aronge kangi mauka ro ma. Kai aronge la si la le moi ale malo ku mo. La si la le fale le lau le. La si le kau fe ngau ia e la ga sakwa. La si le lau ka mo ka fea. Ai sia e ka ua le fio mai le kai aronge fa ma walunga lo was ku kuila. A mo ia lunga fo inga pulu pulu. Pai kau lu ai kai aronge. La fo kwanga kong yola maru na mauka maurunga fa pe foi na maru na mauka sui. Upu arkus. Orka ngaka e ngofo fa kioaka. E re ri mai ma. Kau ko nga ma o kula ku ia soi fua mai manguia.